Halo teman-teman, hari ini kita mau main mobil-mobilan. Aku juga mau itu. Ini ada mobil pasir besar. Tayo. Bis nenek Naya. Bis tayo. Bis saya nenek Naya. Nenek Naya. Dan ini ada motor Harley Davidson. Brum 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 brum. Ini ada mobil polisi merah. Wiu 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 wiu. Ini radio ya. Dan ini ada mobil polisi putih. Ini radio ya. Ini mobil polisi biru. Dan ini ada mobil polisi biru. Itu juga. Ini mobil polisi biru lagi. Ini mobil polisi pink. Iya, ini dia kode wheel bearingnya. Porsche 911 Carrera. Astria, ini dia kode wheel bearingnya. BMW M5 Competition. Australia, ini dia kode wheel bearingnya. Aston Martin Vantage. Dubai, ini dia kode wheel bearingnya. Volvo V90, Swedia, ini dia kode wheel bearingnya. Kalau mobilnya Oh, ini ada Thomas. Dan ini truk pengangkut mobil. Bangga. Dan ini ada ekskavator. Hai teman-teman, ini namanya truk molen. Bagian belakangnya bisa berputar, namanya drum molen. Drum ini membantu mencampur semen, pasir, dan air supaya jadi beton. Truk keren untuk mengangkat barang. Dan Kerennya 3 ton 5 section ya nih lur. Nah ini 5 section. truk pasir kecil. Yang terjadi Dan ini truk slender buat aspal. Dan ini
motor balap. Ngeng, ngeng, ngeng. Warna merah juga. Ini tadi ayah. Oh, dan ini Ini mobil. truk molen. Ini ayah Adi. Hai teman-teman, ini namanya truk molen. Bagian belakangnya bisa berputar, namanya drum molen. Drum ini membantu mencampur semen, pasir dan air supaya jadi beton.